Hello, na bon se Kevin sa nakay ko kan lemin kay ma thang to thang. Isi video he na ba ke na hi Lok Sabha election results ki phong sai a BJP hat ham lo la Congress hat ham he chi do di hai ta en hin la aki phol ma sang na ba kha ai jong le thu cho min tin aki phol zo wa na na hi chun lai buna ka se ho kin ke ma longel ka se lo la ke mudan ka se ho hi di dong di mai the di ong di dong bai the chu chu min koi ta hui tin tu na ka se nom ka bo nom cha hi la chun exit polls ki ti ho hi ta san the hi nam am ho hin hi si exit polls a bol hoi lai ko na ipi het na ne wa koi chu ado wa chi he mo hin ta hi predict a bol hom ti pa hi kha iga se nom men hin vote ai ka chai ting la hin vote api hon hi chi party chu api o hi ti a he TV channel ho hin isi election kite an ho chu a party isi BJP hin vote hi za hi amuding BJP hin si za la muding la Congress in hi an hi ha ding ti ho he mo hin aba sa azi wa hin a hin la isi predictable isi exit polls a bol na o ep basis as a bol ham koi cha ho pi wa ai la koya hoira kona sia he thi hom ti pa hi Tahsan lo hi Tahsan thei be se lo hen achi sa exit poll sa bol na wa ko ra yong sam ho in exit poll sa ase ho to ata a ang ki phon teng le ake ba lo na tamatam abang ko ma chun ki to khazin a ki to ho jong chu min agin cha lo lo ki to hi is agin mo the tam ta ang min hi is exit poll sa bol da no hi mi them khat hi ko la bol lo wa fon na bol lo wa koi vote na pi ham ipilong thayo na ham pi mi a ho pi ho mi sang li sang am a ho pi wa chi dong ju ya cham ho hin chi lung ge li a ge la wa BJP te hi za ham moding hi Congress te hi za moding hi ai lo wa le chon am army party on hi za hi am mo the wi ta am ho hin decide na bol zio hin mi hi za la mi ala akura vote ala hin a ho pi ong chu tu chan ge hin keong hi si ho set in ho pi win times na hon in kolwin koi vote na piam ationg am khapur keong khe khadi poi ken jong na ai le it's exit polls a bol hi it's dungzu ya hi mi pi ho hi lung tha dai de ham lo le ki pa de ham ti hi igu na le chun confuse om phe jingin ichin tu ni hin exit polls hi nangman ipilung gel na yam na ta san lo ham na ta san the man ka gel po na hi example 2021 West Bengal State Assembly is the head of him. Like BJP te hin the assembly chu TMC ho hi asu estimate ding BJP ten why a home ding alative hi say West Bengal Assembly chu my exist India ho hin BJP ho hin 148 to 160 a model he na 140 to 160 modivity le result hong ki phona so BJP ten izan move som sagi la sagi 77 a move ne 77 predict ki ball chu 140 above hi 147 chu majority mang hi so 148 majority a khalsa ava achung naw than phat api be ve di ilowa hi tan hi TMC ten hai ta ball cha ava 250 na move ne that's TMC in 2021 West Bengal elections as over. Sounds to my exist in that he did. My exist in that hin ki hon hi chika ball ho hi 94% accuracy hat even he. That he one example khana hi in ai le abana hin recently ningkum kum hei kona election heaven na that's election na chu Rajasthan MP Chhattisgarh Telangana ga ase hi si isi exit polls hon isi amon a predict now so ga velo han apat na hin Rajasthan chu exit poll ho hin in the National Congress INC te ha ding hi 96 MLA azodio hi in BJP te 90 bu amu ding hin a hin la ata chu Congress te 70 bu amu wa BJP te in 115 amu ni next chun Madhya Pradesh achu INC in 125 MLA azoding in BJP in
100 amu ding ati hin la ahung ki phone chun INC in 66 bo amu in BJP in 163 amu nei 63 plus hi exit poll in predict a bol sanga chu som gu thuma tam hi nei abana chun Chhattisgarh na yong chu INC in power retain am bolingo 57 MLA modi wati in hin la ahung ki phone chun hoi lang 57 la 35 bo amu nei ai le BJP ten som thuma modi wati chu ahung ki phone chun 54 la movin BJP ten state to form government form bol ni abana hin Telangana hi state tha hi having state tha hi na BRS ni kiti na BRS type BRS itan BRS station 67 MLA amudi hi abana opposition langa chu Congress 139 amudi hi exit polling predict a ball hi in ai ang ki phone chun BRS station 39 a moving Congress 64 a moving two in Congress in state government a form in hi it's your exit polls so predict a ball adi la di do chu heading wa iga se hi winten a hi le tu chunga puting akechai ni a exit polls tam ta hong do in chu ga avelo han skin akan ko in avelo tin sa hin in si exit polls ball hi tamata ma hivin la chun la si ga mo si ga avelo han atam zo hin 360 350 370 350 above reading so na ai le 2019 na chu BJP in 303 MP anazova central government form an bol ai le tu chunga hi 2019 na chu Modi ve from the lai chujong le balakot attack ki bol to Pulwama attack ki bol ji asmi pizo se hin BJP te su awai hom dan ho hi jong le ang tu ta government aki khia sangin ati a hi chi nationalism ti da hamna gam ngai lu na gam ngai lu na le tidam Pakistan ho to ki doding lam to mga amji a chu Congress long ho so kita su long pup mate no hi inda chu Modi ve fitalowa nationalism ve khana chi ale avela 2019 na chu hung kai ki ne hin a hin la 303 amuna na win he ai le tu a hi kumnga hung chi zo wa hin velo chin pp thil su Manipur issue long heaven Manipur la jong boina hi akham thi zo lo abanin muntina na tong ho farmer ho protest le inflation sa thilman kal abana na to na thei lo employment thei lo ai lo le a ho che awai che ai lo government in public sector zo si long privatization na aban chi sa Adani Ambani has Kevin government Modi government ang hiya pa na amani naila ko khang tul zing hiti a Muslim ho ki attack prime minister pan Muslim ho atum bol lo le minority so atum bol jing jong le BJP la zinga jong Modi de lowa ahilla sei do ngam lowa lidal tam ki nei itabong BJP sunga jong boy hi achuti le tu a hichi aboy na laita awas EPT le chun BJP te to NDA ki gom hi zong la 350 above amu dam bi so ta asan lo he la hi ahin la si hi exit polls atam ta pi o hitam ta amu dinga se pa mi tam ta hinagin mo chu EVM machine ho hi manipulate alo la a khel ding ji wa chu hi a khel ma sanga hin mi pi holung sunga hi BJP NDA ho ha dinga hi alung sung wai koi lu ding ti so manipulation abolom ji wa chu seidham thil khan hi abol masanova mi pilung sunga hi India Alliance ho so ha loading to banga hi omsa gu hetiong so mios ni tam ta hin agin mo hi aji chu ground reality mun tina India pompi
vote ki an ho YouTubers masanga TV channel la na tonga het theita ta mi tam ta ho hin mi pi ho a ho lim pi na mi pi ho lung thlai lo na mi pi hon mi pi ho vote a pi ting dan ho mi pi ho ha set na ho ado over ground report dung zia je na le chun India Alliance hin nom tan bang zo pon te hi zong le India Alliance hin chance ane in government a form ding hi ti chu mi tam ta hin ata asan kha chun KG nong kata asan hi in ahina tu exit poll se na le chun ka le chun kate ipiti le ite o kiti tho hi na ahin sei do thailo wa hi BJP hin money power amans ai lo wai le hin agun ta ho aman cha mi pi hoi suma cho do ham tiong jikin mo te ahin la atam zo hin EVM a hel jo mai thein te ti hin adi tu zan hi jing ta gong chun Chhattisgarh CM Luipa Bhupesh Baghel holoi na se in mun khana chun EVM vote ki thani EVM number to tu EVM number he akibang to po EVM machine akil he na election akimang pa su kimang talowa atha ke kwai tamang khanin gin mo na khan hi au sei ke na chijong le hi chi exit poll sa bol na wa hin thil nal ta khan om ke ta na hi bihara hi LJP ho hin MP hi sit nga te no hi LJP ho hin a hin la exit poll so hin amo hi 4 to 6 MP azodio he hi constituency nga bo ate lwai wanga chu exit poll so hin 6 MP guiding hetia predict am poll hin ambana hin Tamil Nadu hi INC Congress so hin constituency ku bo ate na hin la exit poll so hin INC ho hin 15 MP amudu hetia 6 MP extra ya kuna hongdo na abana hin Haryana hi hes okay Haryana hin tu chung boxing gatin wrestler numi ho atamzo ta Purnia kiti ho Pragya ta amin kha haga haimilin Olympic champion ho in protest ball ho atamzo chu hi chi Haryana ko nahi chijong le farmer protest ho jong Haryana mi tam ke nahi ichi Haryana mi ho hi tam jo hai za hi nam ho hi BJP chungai lung thai lo hi bin tu chungai ichi alung thai lo lai ta wa hi tu chung exit poll sa hi atam zo hi BJP te hat dinga se hi chung chun total seats is 10 seat na hin a hin la NDA ti ten chun BJP to alliance ho si se hin 16 to 19 seat amudu 10 seat hi na 10 seat ako 10 seat la chu ET ticket ang sun 10 bo kai ding hin 100% strike rate hi jong le chun 10 MP ding to hi 200 strike rate bang ding at chula constituency som kitten hos ET kitten sa ham NDA in 19 MP ge mudu hi dan mam ta khain abana hi Rajasthan state na tu chung MP election na hin vote share koi party chun vote share yat mom pi anbor kita vinai la hin BJP 60% vote share achangin INC 39 amu in election 69 plus 39 to 99% ta chula aile others hin 11% amu aile Rajasthan chu voters to zakhat na hile zakhat som ha jing ti na hita ne hita banga hi predictable hita banga exit poll so hin predictable hi in abana hin z news so hin zan hi khat vinigation z news so hin NDA in 361 to 401 amudu NDA na BJP to alliance so hin India Alliance ho hin 131 to 166 amudu so 131 apana 166 ka hi MP anga du hi NDA ho hi 361 to 400 chaso par tu predict on ball so ai le zan hin ha zon an khial ki da zon khial ki no wa
NDA in 305 to 315 the thumla nga apatna the thumla somna nga ge MP ha dinga hi NDA ho twa wai hom te ho hi liang ho hi India ho chu India Alliance ho chu 180 to 195 ika asung ki khel hi na icha hi exit poll so hi ta san the hi lo hi a hin la he ding kha chu ground report dung zui a akimu banga neutral ta le government vai hop thik lo dan ho vepuma 10 years in anti-incumbency to avat va hilchun India Alliance so ha dinga akimu wa nga chu Modi hi ko ho hin angai sang now hi kem lo la hin te tyong jikin mo the hi en a hin la nya ka sei banga chu exit poll sa hi tam ta ta ha dinga hi sei ding hi chi dung zu ya chu vote hi chom pala vote hi I tam khat pele a BJP te ha ding ti da bang chu to gon hin te ki ti hin chi za chu ichi Charles so party a sei ki phano wa hi India Alliance song hi lot hi kitawa India Alliance ho si hin muntina vote kang bon ding zo si le EVM machine zo si a volunteer ti du ha amaho na tong ho na party worker so hoi ta hi a ho atil kho kinova elat ti teng chun tan ching thei ta a EVM machine anga dingu vote count ki botin jong le vote count ki chai to ka a hoi ta anga diu ti a he thupi na nei ki wa elat ni ki ta bin hi ti chu hin chi jong le vote ki la chai ni nya chu India Alliance ho lam kai lu bo tam system zo he Congress president pa ina meeting ane wa hi meeting sot ta ne win sa chu a ha dinga amohin hoi ta amoho India Alliance ho hin vote ki la dong ja chu avat ba he le chun conservative ta account lai chu 295 India Alliance is in 295 kamudu hi as India Alliance hin government ki form ding hati wa chi jong le INC headquarter Delhi a jong chu 2 ni de 3 ni de 2 de 3 ni a hi ichi election voting counting ki chai ting le a ha diu chu he ji wa chu celebration bonding ground hai ta hi stage so hi set up bolowa AC ho fan ho flag ho ta chu ki go na ane ta we ni cha sia akuna chu party workers ho jong a thau hung nom ding amun muna EVM machine anga nau hi hanang counting bo na jong thasil hela edam pangding ti chu hi win to gon chu hi en chu exit polls chung chang thua isi khomo a hi en exit polls hi ke wang sun kata san lo hi kata san thei lo hi ai chu exit polls bol ho chun vote thajo si cha ho pi zo lo dio hin hoi langa information na ke la over hoi langa I ti chu mi a ho pi thei wa le chun vote ki tha ho cha he hi thei lo he na ji chun ai pi ki sei jong le chun vote ang ke kang ni le chun heading a hi in last but not the least main issue ho inflation thilman kal local law na to na ha na to hol tam ai lo wa le ni me ho safe law jong le gam sung boy dan ho le international issue tam ta boundary ho boy hana azong modi ma cha bol thailo kum som sunga akati na yo se fulfill lo main issue ho ade dia constitution healing ati ho ja OBC ST minorities ho zo sin against a bolwa bu alha ti yong kiza hi in main issue ho ja hi bu akilha pa hi manipulate ake bolwa hi le India Alliance ha ding hi ke mudana ahilla hitabongin ki sejong le Modi ngai sanga tamzinga Modi intabang su khene jong le pathin panga gelowa Modi tailo adang kati pu ati ji wa he Hindu hapam di sat fanatic ai lo wai le chun BJP hon brainwash a bol zo wa vote la ho hin ichi halasi a anchang ke jinga ham free ration ki muzi a vote la omjinga main issue ho unemployment hi hanang job mlo thu hi hanang
aknevi scheme hi hanang EP dong le main issue ho sa lo hela BJP ding a hat po le ti atam zia bo akla la wang chen BJP ha ding in ni he na issue zia hi le chun reality dung zui a hi a le chun India lands in form in tin India lands a bon chicken mu izong le a form trading din munomin ai lo wa hi le BJP te hi single largest party hung hi dingo single largest party ki ting is chun 272 amu lo dingo hila 230 to 40 50 hidingo with the help of other party dang ho India alliance ong hilo NDA ong hilo ho to ki thu khoma government form dong hinla Modi bang prime minister hilo ding hi chi ke mala da na in tuni exit polls na chung changa video sim ding vai gi tha jong le tunai sim che hintin election count ki pantan ten in langa is chun election voting a ke chai counting ke chai ting le koi chu hat dam ke ding hin gin chat ta source ki mudung zu ya he tu chung election hi lamdang ta hi in election commission of India jong Thei dam boneless spineless ti na I macha a bowling lom bolo prime minister party se kun ke ya uma operation ho chunga bo ha him khan hi in ya chu tamang complain wanga reaction ball talo khan hi in I chanang gidam khelo hi in violence the din din omen I chun nga ha no ten koi hat am den dia hitin to ni exit polls ta san lo thiam chong le EPG chu ta san lo ham EPG chu ita banga he NDA party ho ha dinga 300 to 400 ge ya he predict about this say to hin tin ichila hin exit polls bol khat hin DB live ki tikat om kenin ama ho hin NDA sanga India alliance ha ding na koi win ga skin ga velo chun ichi DB live channelin asain a hin velo hen NDA ho hin 215 to 245 amudi wati win India alliance ho hin 260 to 295 amudi heti in ichi kharge na setong ke bangkitan hi na others adang ho alliance apang lohon 28 to 40 amudi heti nahi isi hi di lawang sun de ma amazing hi in izong le counting ki ting le e he ting hi in zo hichen chu hin tin tuni exit polls ong po do apana exit polls chung chang thua video sim no chu hin tin a south him ta no chung ken ba jin ke pa in result out zo tin ong lehin final update Lok Sabha election 2024 election result yung video ka sim di in is the next video ting le na kimata